Hallelujah. Hmasa bik ah nanmah pumpak pakhat cio hmang hin Pathian nih thangṭhatnak le upatnak co ko seh. Tuchun caan ah hika hmun ah rak chuakmi Pathian fale, Pathian fanu, Pathian fapa hna pakhat cio nan cung zongah hin Jesuh Khrih daihnak le ṭhatnak cu thar tein tlung ko seh. Kha phungchimtu tampi, evangelist tampi, keimah tiangin phungchimtu nih kan auh tik paoh ah kan chim hmasa cemmi cu Bawipa cu thangṭhat in um ko seh kan ti cio. Le zeitin? Mipi nih amen nan ti. Le thangṭhatnak hi khati sawsawh kan chim ah khan a za lo. Zeicah ti ahcun zeitindah Bawipa cu thangṭhat in a um la ti kha na ruah le ka ruah a hau. Kan kaa sawsawh in kan ti ahcun Farasi nih an rak ti tuk cang. Kan nak in an rak fel deuh cang. Thangṭhatnak kong tam tuk an chim cang nain Jesuh Khrih nih a cohlang lo. Ai lak hna le cheuhra cheukhat fel tein a pemi cheuhra cheukhat an pek hmanh ah hamhhuai ai thing puṭinan tiang an i pemi kha Jesuh nih ai lak hna le rul thlah hna a ti hna. Thawhlawm pe paoh hi Pathian fa an rak si lo. Pathian zong an lawmhter hoi lo. Cucaah cun phundang ah rel hlah u, thawhlawm thawh a ṭha lo ka ti bak lo, a ṭha tuk. Nain thawhlawm thawh ruangah Pathian lawmhter a timmi hna kha Jesuh nih ai lak le aw thawhlawm nan thawh a ṭha tuk Pathian nih ai lawm tuk la a ti bak lo nannih rul ci thla hna ti bak ko rul ci thlah ti awk ah cun an pam hmai tuk lo maw Farasi pawl kha ruat hmanh u khat tluk i a felmi nawlbia zulmi Paul nih cun ai lak le Galatia pali pali si maw kha ka palh sual si le kan zoh ṭhan te lai. Amah le mah kha nawlbia lei kap in ai zoh le keimah le keimah hrim hi i soisel awk bak ka thei lo ti. Nawlbia zulhnak a maw? Keimah le keimah zong hi i soi ding le i mawhchiat ding ka thei lo. Asinain biakhiaktu pa cu Pathian a si caah a ti. Thiamlo a conak kong a chim. Amah le mah zong fel ai ti tukmi, nawlbia zong a zul tukmi, mi vialte nih a fel tuk an timi pa kha biakhiaktu cu nawlbia si lo. Biachahnak cu nawlbia si lo caah thiam lo ka co. Paul nih ti ko. Le khakha an pa hmai tuk. Kan ram ah hin Laimi Khrihfa hin a fel tuk, a ṭha tukmi, a pam hmai tukmi hell a tla ding an um ve. Cu ti ti ahcun pumpak in kan chim lo mu, a tla ding tampi an um ve. Kum 50 hna Khrihfa an si nain an piangthar lo. Thlarau an nei lo. Le thlarau cu Pathian nih mu Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak lai. Cu bantuk biatu cu Pathian nih a kawl, a duh a ti. Pathian nih a biatu dingah a kawlmi cu amah kha nangmah tuahmi le keimah tuahmi si rih loin thlarau in a biatu kha a kawl. Cucu a duhmi si a ti. Cucaah cun uico a bau. Bau a van ti le ka khin cawpi it le a zeihmanh poi lo. Asinain a pin ah ummi uico khi a va tongh. Cu nih cun bau a van ti ve ko. Cu hnu ah cun ar a khuang. Titiliak a van ti. Cawpi a bokmi kha a zeihmanh poi lo. Uico zong a um ko le zeihmanh poi lo. A pin ah a rak um ve mi mi inn tang ar kha a va tongh. Khate kha titiliak tiah khuang ve ko. Khuaruahhar si. Le uico, vok, saram vialte kha zoh law uico a bauh i cawpi a zeihmanh poi lo lio uico a va tongh bantuk khin thlarau in Pathian kan biak lawngah thlarau i a simi Pathian khi kan tongh khawh. Hallelujah. Cuti si lo i nawlbia na biak ah maw peknak in na biak ah maw zeidang in na thok sual a si ahcun ai bing talet. Pathian kha na va tong kho bak la lo. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si thlarau le biatak in a biatu kha a kawl. Mah cucu a duhmi si tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak. Le Pathian kan biaknak le Pathian kan thangṭhatnak zongah hin a hmasa cem ah a herhmi cu thlarau in hrin ṭhan na si maw? Herh tuk. Mah cu thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun thlarau i na nun hmasa lo ahcun zeiti na au zongah biaknak dang hi dawh Khrihfa nak zong na au deuhmi an khuang hen hla he rengkun khualai hna a mak i makmi si cu Pathian nih zeihmanh a ngaihpiak hna lo. Cucaah cun a biapi cemmi cu cu ruangah cun dawh si cu Nicodemus phung lei ah thiam cemmi a thiam lawng si lo cawnpiaktu cem a simi pa soisel bo a simi kha Jesuh Khrih nih titsa in hrinmi cu titsa a si. Thlarau in hrinmi cu thlarau a si. You must be born again a timi kha na hrin ṭhan ahcun a ṭha la a ti lo. Na hrin ṭhan ahcun a ṭha deuh lai zong a ti lo. Must be. Na hrin ṭhan hrimhrim la ti. Cu lo ahcun vancung pennak na kai bak la lo ti. Mah cu ti lo cun Pathian biak khawh bak si lo ti kha a kan cawnpiakmi si kha. Ka hramthawknak cu hi si. Pathian cu nanmah hmang cio in thangṭhatnak hmu ko seh. Hallelujah. Le phung ka chimnak paoh ah kha bantuk kan ti hnuah bia ka halmi hna cu Pathian cu a bawi ṭhutdan ah a ṭhu. A sal ṭhutdan ah si lo mu, a bawi ṭhutdan ah a ṭhu. A bawi ṭhutdan cu zei in thlan ser? Kha nannih cu hi biakinn ah ṭhat tukmi todan nan nei hi mu. A zawng zong si, a ṭhut zong a nuam takmi nan nei hi. Pathian kha a ṭhutdan ah a ṭhu ve. Zei ah thla ṭhut tiah ka hal hna le mi tampi Kawlram ah cun tlor thing kan uar tuk le a cheu nih cun tlor thing ah a ṭhu la an ti. Si lo. A cheu nih cun sui an uar tuk, nu nih hin nan uar deuh cu sui todan ah a to la an ti. Si lo. Sui te hna cu van ti ko sih, nu nih nan uar tukmi hi vancung ah cun phahmi dawh si cu. Sui in phahmi lam ah kan kal la ti sila kan lam dingmi dawh si cu. Nu pawl in nan uar tuk in nan i oi phunphun nan tuahmi hi vancung na kai bak ahcun na lamh thluahmah cang la. Lammi todan ahcun maw Pathian a to hnga? Si hlah. Salm Nan ka zumh lo sual ah mu. A cheukhat cu ngai ziar i si pek la lo ti nan hmang le mu. Ha bia le lam phan ah ka van in chim pah hna la Bible ka rel hlan ah mu. Voikhat cu Bible ca ka cawnpiaknak ah ka cawnpiak hna le Adam kha a thisen kha O group a si timi ka chim. Le hiti cawnpiak hnu ah hin chuncaw kan ei la kan ti le kan chuak le an hnu te khin ka kal ve ti te hin ka va kal le an hnu ah Halkha i ṭuan capa nih khin kan saya no chum zong hi mu a nal pah ve ko a ka ti. Cucu cawnpiaktu si i a ngaitu pa i siangno chum zong hi mu a nal pah ve ko ti cu kai fah sak tuk cu ka von ngaih deuh le Adam thisen hna kha dawkaw Baibal nih a chim lomi bak kha o a ti ko cu e a ka ti. Le a ṭha ka ti le kai chinchiah. Chun hnu an hong lut ṭhan le nanmah bantukin kan thok nolh tikah Adam thisen O group a si ka tinak kha hihi si. Minung thisen hi A kan um, B kan um, AB kan um, O kan um. Le A nih B a hring kho lo. A pa B a si ahcun A a chuak kho lo. Asinain O thisen a simi nih cun A hrin khawh, B a hrin khawh, A B a hrin khawh, O a hrin khawh. Cucaah cun Adam kha O a rak si lo ahcun zeitindah thisen group hi vialte kan um khawh lai? Cucaah cun Adam kha O a rak si ti ka chimnak si tiah ka chimh hna. Zanlei ah cun class a dih le kan lawipa a timi cu kan saya no cu a hramthawk i chimmi cu thaizing cu tuante thawh a hau ti lo a ti. Zei ah an ti le kaa fiang tuk cang a ti. A van timi cu kan saya no chum hi cu a rak men bak lo si ko. Baibal i a ummi lawng chim loin Baibal a pawngte zong khi a kan chimh khawh dih. A ti le ai lunghmui tuk le thaizing cu tuan ah ka tho ti la lo ti. Tlaipi ka thawh zong ah poi lo kai fiang tuk a rak ti. Kha Baibal kan chimmi hi Baibal ca si kha. Le Salm 22 Kha Salm 22 caang thumnak te kha atu ka chimmi he pehtlai in But you are holy enthroned in the praises of Israel. Enthroned in the praises of your people. Mizo Bible ahcun Nimahsela nang cu i thianghlim a lal ṭhutthleng ah i ṭhu a zei bantuk lal ṭhutthleng na mi hna nih thangṭhatnak an pekmi lal ṭhutthleng ah fiang tuk kannih Bible ca kha ka rel tuk lo le ka thei lo Mirang zong ah fiang tuk enthron na ṭhu Bawi ṭhutdan ahcun na va ṭhu, zeidah a si a ṭhutdan cu? A mi hna nih thangṭhatnak an peknak todan cungah a ṭhumi si a ti. Cucaah cun Pathian cu thlarau le biatak in na biak i thangṭhatnak na pek paoh ah khin Pathian thangṭhatnak todan na tuah bantuk khi si. Cucaah cun Pathian cu thangṭhat in um ko seh kan timi hi kan kaa lawng si loin kan nunnak, kan hmurka, kan hlasak tiangin thangṭhatnak kan pek paoh ah bawi ṭhutdan kan ṭhuttir khi si ti kha kan fian i thangṭhatnak na tuah tik paoh ah na pawngkam si lo nangmah te hin Pathian na thangṭhat tik paoh ah hin enthron ka thangṭhatnak chungah Bawipa ai lawm a ṭhu ti kha na van theih khawhnak ding caah ka van chim duhmi si kha. Tuzing caan ah nan sin ka phak khawh tikah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Le a biapi tuk in hika han nan pastor Reverend Thang Kio hi ka phu tawk lo pin a van ka thangṭhat i thangṭhat cu ho paoh nih kan hei duh ko le mu kai lawm ti kha ka van chim duh. Le amah hi ka rianṭuan hawi a si. Kawlram ah caan saupi amah he hin rian kan ṭuanṭi Rangoon ah. Cun amah hi mino lei hruaitu ah a no lio a si caah atu cu upa lei si cang le pastor puitling si cang hi mu. Rangoon ah cun mino a rak si lio si caah mino lei hruaitu ah caan saupi kan hman hnuah pastor zong a hong si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Amah hi khatlei kap hi zoh ahcun a piangthar, a fel taktak Le hihi amah mithmai hmuh ah ka chimmi si lo. A um lo ahcun chim ka duh deuh lehlam, a um le hmai ka khap lo le ka chim tuk lai lo. Le Paul bantukin a fel, a dingmi si. Cun Nicodemus bantuk zong khan a fel le a ding. Asinain Nicodemus le Paul tuante a teinak hna cu anih cu a piangthar. Nicodemus kha cu a fel tuk nain a piangthar lo. Le Sia Kio hi cu a fel tuk, a dik tuk fawn a nunnak hi ka pawng ah sau tuk um ca nan nih pawng ah cun sau um rih lo men la. Kei ka sin ah cun sau tuk um cang la a dik tukmi si. A fel tukmi si. Le naite ah khan Pastor Van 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 Lian Ceu nih zei an ti maw an holh an min sakmi zong ka thei lo ee. Kei nih cun talk show ka ti le mu. Bia i ruahnak amah he kan nei. Cu ahcun bia ka halmi ah fale hi zeitindah kan hruai hna le America ram ah kan fanau le hi zeitindah kan cawnpiak hna lai timi kha ka hal le ee kai lawm tuk ka tupa ka fapa chim ka duh tukmi na ka hal ka ti le a von tar te la le line cungah ngaih khawh si te la tawi tein cuka ka lehmi pakhat te ka van lak duhmi cu fale kan cawnpiaknak hna ding caah hin cun nupi le zong si ah kan cawnpiaknak ding caah hin dam tein kan duhning i Pathian duhning an ṭhan khawhnak ding ahcun diknak he nun hmasa hau timi ka chim. Le diknak he kan nun lo ahcun cawnpiaknak ah ka hmanmi cu Satan zaangfahnak in Pathian ka ti lo aw. Satan bawmhnak le zaangfahnak in na nupi he nan i ṭhen te kho men. I ṭhen hlah u mu. Ṭhen ding ka ti lo cu. Satan bawmhnak zaangfahnak in ka ti ko cu. Satan zaangfah le bawmh cu nan duh maw? Duh hlah u. Satan bawmhnak le zaangfahnak in nan nupi le he nan pasal le he nan i ṭhen kho men. A thin a phang e. Satan bawmh cu ziam he kan duh la le khi tikah khin nuva kan i ṭhen bak ahcun mu thin a hang tuk le nu zong nih hin nan pasal le chiatnak cem khi dawh nan chim hna cu. Cucaah cun ka pa nih a rak ka chimhmi cu nu pawl le aw voikhat thinhan ah khuatli an hmang le an i chir lengmang cu ti. Nu pawl i thei u aw. Voikhat lo pasal le cung an thinhang le an va tli le a nu le pa an va chimh tawn hna le ti. Nu an nu le an pa nih an thinhan pi hna le nan pa he ai lek a voi zong a tam cang nan i ṭhen la an van ti le thinhan ka cun eh an ti ve ko nain zarh khat zarh hnih zarh thum um ahcun nu pawl kha an i chir le an pa le an chimh laklawh ṭung hna le an i laklawh viar a rak ti tawn le chimmi khi ka theih ṭheo. Le Pathian zaangfahnak tel bak loin Satan zaangfahnak in nu le va i ṭhen ko zongah thin a han tuk i kan pa hi cu e kha e ti lengmang ko zongah mi sin ah nu le pa sin ah va au ko zongah mah te lawng hika te ṭhut ziar i aw ka pa sinah ka nu sinah ka hawile sinah ka thinhan tuk ruangah kan pa cu aw ka ti le ka soisel lengmang ko nain a tak tak ahcun kan pa hi cu aw Pathian mi si bak ko. Kan pa hi cu aw a dik bak ko. Na nupi nih an ti kho hnga maw? Kha nun kha dawh a biapi tuk cu. Kei zong hi nun kai timhmi cu hi eh ka hin mu Siamah Rose mino te si cu aw le Satan zaangfahnak le bawmhnak hna ai lun sual le a ka ṭhen ahcun a va ruat la le oh bishop kha cu cu he kha e kai ti sek ko nain a taktak ahcun Pathian mi bak si ko. A nunning kha lih bak si lo ti kha a thinlung ah hin dawh cinung tuh kai timh peng le ka tuh cu a biapi tuk mi si. Hallelujah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu lawng si lo pa zong nih keimah he cu he khai kai ti ter nungak no deuh ka duh ruang ah dawh kan nu he ka soi ka soi le ka hei mak ko cu. A taktak ahcun kan nu kha cu Pathian mi si. Kan nu hi cu a fel bak ko. Cu te cu na pasal thinlung ah tuh i zuam hmanh, nunpi i zuam hmanh. Cucu daw diknak in nun ka timi ka si cu. Le kei zong hi a si khawh chungin Pathian hmaika ka ti lo. Mi tampi nih Pathian hmai ah minung a fel kho lo ti kan chim ah hin fel kho. Zia David zong pei Pathian nih ka thinlung putu ti ko kha. Okay. Job zong pei ka mifel Job a ti ko kha. Ai a ti lo. A ti bak lo. Pathian hmaika Job kha mifel a ti lo. Amah chan lio i mu chaklei peng ah amah umnak hrawnghrang minung lakah Job cu mifel a si tinak si. Pathian hmaika Pathian felnak he tahchunh ah a tlingmi perfect tinak si lo. A hawi le a nunpi hawi hna lakah khan mifel, midik tinak si. A cheu nih na lak le minung cu Pathian hmaika a tling kho lo, a fel lo kan ti le. Ziah Bible nih pei David zong Pathian thinlung putu ti ko kha a fel cu teh an ti le a si lo. David nih Pathian thinlung a put khawhnak cu a fel ruang si bak lo. A fel lo hme cu mi nupi a duh le hme kha zeitin a tuah kha a thah kha a sual taktak aw David hi a sual taktak. Sinain David a sualmi a hong damnak kha mi tampi kan damnak ding caah Pathian nih a rak hmanmi pa si ko. Hallelujah! Phungchim min thang tak mipi nih an uar tukmi pa a tlu. Nupi no te ṭhit le tlu ve. A ning a zak tuk. Le zeiti um awk thei lo. An nu a mak, nupi dang a ṭhi. Mipi nih anih, anih, anih evangelist timi bak si. Cucu a ruah tikah hin a mit a mui. An inn ah ai thup peng. Le ruah lo pin Pathian a ka thlah cuka cun ka va kal le ruah lo pi an inn ah innka ka king le ka va lut le mah cu tan ah Pathian nih a damnak dingah a hmanmi cu David kha si. Saya evangelist pa nang cu voikhat lawng na si. Cun atu i na ṭhitmi hi nungak si. Aho nupi hmanh si lo. David, David Pathian thinlung kengtu kan timi pa kha a sual tuk ning cu mi nupi a duh pakhat. A duh lawng hmanh si lo pasal theih lo in a sualpi. Zeitluk in thlasual a za rih lo. Ai lak le a pasal kha thah. Zei ruangah tiah cun a pasal a nung ko nai a chuh ahcun Israel mipi hmai ah a sual tuk, a sualnak a lang tuk lai. Cucaah cun lengleh ṭhit cu ai zia deuh. Cucaah cun lengleh ṭhit in ka ṭhit lai ti le David hi siangpahrang sal ah a zir tuk ve cu. Cucaah cun a pasal kha cabawm te a kenter le zaangfak tuk si cu. Mi nih cakuat in kan kenter i kan va pek hna ahcun a kuatu pa le kan pekmi kong si cu. Anih nih ai putmi te cakuat kha cu amah a kuatu pa le amah kong si. Le a kuatmi nih a hei rel tikah amah thihnak kong si. Mah thihnak ca ai phurhmi hi kha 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 phundang te si le mu. Kha ka khan ka van mak ta la le. a duhmi nu mi nupi a chuh pin a sualpi pinah a pasal a thahpiak. Cu tluk in a sualmi pa si. Evangelist sayapa nang cu mi nupi si lo. Nan nu na hlawt, na tlu, na sual lo kan ti lo, na sual bak. Nain David sualnak hi nang na sin ahcun let thum let li na lian. Ka chim bak ah a ningzah tuk i ai thuhnak khan a hong Kawl holh cun a hong put e a ti le a theih lengmang mi Bible ca si ko nain cucu nih cun a thinlung a van tongh le a dam ṭhan. Oh, hallelujah. Bawipa, mi hrokhrol, lihchim Jakob zong ka Pathian a si ti a ningzak lomi kha David a ngaithiamtu pa kha kei zong ka Pathian a si a hong harh kan ti lai cu a van i hlau ṭhan. David a sual tuk ko nain mi tampi kan damnak ding caah Pathian nih a damhnak kha a thar in Pathian nih a hman ti kha ka van chim duh le David nih Pathian thinlung a putnak he nu mi nupi a chuh kha si lo ral a tei zong kha si lo zeihmanh a si lo David nih Pathian thinlung le a thinlung bak ai rem khawhnak te kha khoika thla si Salm 51 Caang nganak bak kha Pathian thinlung a putnak si. Nan khuaruahhar men la, kan chimh hna la le. Ṭuanca pa phun in ma hong ka si lai cu mu. Salm 51 caang nganak zeitin thla si kha van rel ta la mu. Salm 151 kan ti ma cu? 51 maw? 151 cu um me maw? Salm 51 kan ti ma cu? Okay. Eh, si rua lo eh, si ko lo. Kha, caang zeizatnak, caang nganak ka ti ka mu. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me. Mirang King James ah cun a ṭial. Ngai hmanh, sualnak in pawi ka rak si. Ka nu nih a sual sa in a ka hrin. He, Bishop cawnpiak hi aw, phun ai dang ngai nan ti men la. David nih Pathian thinlung a put khawhnak cu a fel, a thian, a dik, a ṭhatnak in Pathian thinlung a pu kho bak lo. Pathian thinlung le David thinlung ai rem baknak cu ka nu nih sual in a ka pawi. Ka chuah hlan hrim in pei misual ka rak si hi. Ka nu pawchung hrim ah pei misual ka rak si hi. Eden hrin. Misual pa Adam hrin. Ka thisen hrim in pei sualnak rak um cang hi ti ai theih bak le ka hong chuah zongah khan felnak he ka chuak bak lo. Ka nu nih sual cia na ka pawi le sual tuah dingin lengah ka hong chuak hi teh khakha ai theih bak mi kha Pathian thinlung bak si. Hallelujah. Zeidang a felnak le ṭhatnak nih hin Pathian thinlung a pu kho lo. A putnak ka dang zong a um ko lai nain Pathian thinlung he ai rem baknak cu khate ka si ko. Mi tampi nih David hi Pathian thinlung putu a fel tuk, a ṭha tuk an ti le a ṭhatnak le felnak Bible ca nih a ṭial teng tung lo. A ral teinak a ṭial. A ral teinak a ṭial. A ram uknak a ṭial. A ṭhawnnak a ṭial ko nain David a fel tuk, a thianghlim tuk ti Bible ca pakhat um lo. Cucu nih zeitindah Pathian thinlung cu a ken khawh lai? Pathian thinlung a kennak cu a sinak fiang te ai theih bak ka si ko hi Bible ca hi si. Hallelujah! Nan vong fiang kho ko lai te ka ruah. Kha si. Cucaah cun minung cu kha khoikan thla kan rat kha Saya Kio in kan ra. Nan pastor pa hi mu fel bak Nicodemus a tai. Zeicahtiah cun fel ah an i tluk ko men lai nain anih cu a piangthar. Nicodemus cu a piangthar rih lo. Asinain a hnu ahcun Nicodemus zong kha piangthar lai ti ka zumh ve. Kha cu vial cu si rih selaw hika nan sin ka hong phak tikah hin ka thinlung tein ka in ka ṭhu le lawmhnak bia Pathian sinah ka chim. Bawipa, na sinah lawmhnak ka chim tawnmi te kha thar tein ka van chim ṭhan. Hi biakinn, hi Khrihfabu le Tukhaltu Pastor Thang Kio biakinn chung ka luh khawh caah hin na sinah lawmhnak ka chim. Ka chim tawnmi cu zei thla si ti ahcun Abraham cu a kalnak paoh a phaknak paoh ah biakṭheng a tuah le Pathian a biak. Hallelujah. Kannih Laimi zong hi kai lawmh tuknak cu kan phaknak paoh ah biakinn kan kawl. Pathian biaknak ding zeitin thlasila kan ti kan tuah. Hika hi Sopum Vanzang tlangkhua lam he lo lo. Germany ka rak kal lio ah phung ka chimmi cu Joshua sinah Pathian nih a rak chimmi nan kal bal lonak lam ah nan kal cang lai timi kha Pathian nih Germany ka um chungah a ka pek le Ka thinlung ah hin a nung tukmi Pathian bia ka rak chim. A philh zong ka philh kho ti lo. Zeicahtiah cun Germany ram ah ram thumnak ah kanmah Lai holh in mu ram ṭha a um cangmi hna sinah Pathian nih a ka pekmi kha ka philh kho bak lo. Le ka rak chim le cu tan ah ka thinlung kai fiang tukmi cu kan Laimi timi hi kai fiang tuk. Joshua cu Pathian nih Moses changtu ah hman le a kalpi le warning a van pekmi cu nan kal bal lonak lam ah nan kal cang la. Cucaah cun a ti, tlangbawi nih kuang an zonhmi khi nan zoh lai. Fek tein nan zoh lai le khikhi nan zulh peng la timi kong si. Le kannih zong hi Pathian mi hna Laimi hi Abraham bantukin kan kalnak paoh ah kan duhmi le kan kawlmi cu biakinn si. Tahchunhnak ah America nan hon ka khan hi bantuk Lai mi i pumhnak hmun um hlah selaw mi kal hmasa kan pastor te cathiam deuh pawl nih khan number one zarhpini chuah le khoika thla ka kal lai ti bak an rak ngiat ko. Laimi pumhnak um rih lo zongah an pawngkam ah khoika thla mirang an um la. Khoika thla biakinn um ti khan bak. Cucu Pathian nih a kan thimmi phun kan sinak uar deuh i kan chim ahcun ka hawipa aho Zaichawn ah Mizoram ah khin ka hawipa Zaichawn a um cu kan i chawn peng nizan ti ni tiang kha anih nih a timi cu amah khi ka khuaruahhar le amah nih rak i theih hlah selaw mu kan biachimmi he ngai cel ngel na ve hlah selaw ṭha la a kal sual rua tiah ka ruah. Amah cu Mizoram Presbyterian nih London ah missionary an thlahmi a si. PhD. A fanu zong England ah university ah director pakhat a ṭuanmi. An pa fa in an nu an nupi he an tlung le Mizoram ah atu lio an khel cemmi cu Israel thar kan si an ti. Nizan ti ni te ti awk han kan i chawn le zeitin e ka van ti le a chimmi cu Josepha timi kha kan si le Josepha cu Zofa te tinak hi si a ti le kannih cu Israel thar kan si. Kha Pu Zai Chawn nan i dannak theih ka duh le ka ti le Zeimaw caan ahcun Israel i a ummi Manipur le Mizo in Tahan in pakhat cu ka theih ve. An pem le Israel ram ah khin an um le ziah Israel kan si ah an nih an pem nang na pem lo ka ti le an palh a ti. Annih khi Israel thar timi le Judaism an cawh a ti. Cawh hau lo kannih cu Abraham thlinthlak Israel thar kha kan si le kan ram ah hin Israel thar kan dirh la ti. Atu ai timhmi cu vawlei cungah a lian cemmi bia kan sak ai tim. Kan i kom ngai le kan i chawn tawn. Le ka van lak duhmi cu zeithil si tiah cun anmah kong ka si lo. Israel thar anmah nih an uarmi bantukin mu Khrih ah kan hong sinak hi Lai miphun hi phundang te kan rak si ko. Kan kalnak paoh ah biakṭheng a tuah huammi, Pathian biak ai tim pengmi kan rak sinak hi phundang te a si. Pathian ah kan sinak hi i lunghmuih lo awk a ṭha lomi a si ti kha ka van langhter ṭhan duhmi pakhat si selaw kha si kan i lawm kha kan peh la thluahmah in mu biahmar hruai lawng si rih kha kha cawnpiaknak si rih lo mu hallelujah okay le nikhatnak si ko le mu Kei hi pastor pa nih introduce a ka tuah le tampi a chim cang le kei hi Bishop C.K. No Chum ti ka si. Le mi tampi nih hin bishop hna kan van i auh tikah hin na le hmuh an kan luai lengmang. Na le hmuh luai ti cu kan theih viar ko cu mu. Le phundang pi khin in kan ruah tawn. Bishop ti cu RCM man si an kan ti le a ṭih zong an kan ṭih pah le cucaah cun nannih zong nan sin kan phak tikah bishop ti hna hi a ṭih hna ning kan ṭih sual la ti kha ka phang le tlawmpal ka van chim pah rih la mu. Mah kong in i thok pah zong cu a hau. Sakio nih a van chim ko nain kei hi nan theih bantukin Khuate hmete Sopum khua chuakmi ka si. Le hika nan Khrihfa upa Mang Ceu hi ka fapa a si. Le ka pa le hi unau pahnih bak lawng an si. Le ka pa hi upa deuh si, Chun Kio. Cucu ka min i CK ka timi khi Chun Kio. Ka van ṭhat ngainak cu CK company khoika ta hme si hi America ta hme si China ta hme mah khi CK company khi vawlei cungah min thang tuk le CK kai ti ve tikah hin mi nih an ka thei ual tuk cu le kha kha zei thla si khi tluk company lian mi khi CK cu nai ṭheh ve an ka ti tawn le Ka chimhmi hna cu awlnak in C timi cu China, K timi cu Korea ka hei ti tawn hna le miphun dang nih hin cun theih in ka olh ngai. Ka pa min si Chun Kio tinak si. Le atu i ka pa nau ah cun ralcem a um le mah cu ralcem fale cu atu i Pa Ro te hna pawl, Pa Ceu te hna pawl khi ralcem fa i fa chin cu an si le ka nau le an si. Le kei hi Sopum ah ka hmet lio te ah cun Sopum vialte nih khin an ka dawtnak in chumtawi an ka ti. Le Sopum ah cun chumtawi in ka ṭhang. Le nupi ka nei. Ka hong upa le voikhat cu Farawn khawmpi ah ka fapa Kardon Thang le pakhat Farawn pa vuak nih tim le olok an chong. Le zeicah tiah cun Farawn pa nih pulpit eh salo so pumpa te hmete pulpit ka dir ah e chum tawi khi hei ti le ka fapa nih khan ziah ka pa tawi ṭung lo tawi na ti ti le an rak i si an ti le chum tawi in a ṭhangmi ka si. Cu hnu ah cun tangkua tanghra cami puai ka phit lai bak ah ka piangthar le ka min kha chum tawi khan van philh le piangthar no chum an ka ti le ka min hi ṭha ngai piangthar no chum in ka ṭhang ṭhan. Cu hnu ah cun Khrihfabu nih ordination in ka pek le pastor no chum te an ka auh. Cu hnu ah cun Gospel for Asia timi vawleicung ah mission lei organization ah top 10 ah ai tel la. Cu tluk i a lianmi khuaruahhar taktak in Pathian nih thluachuahnak a pekmi Dr. K.P. Johanan tunai te ah kan pastor Saya Kio nih a chimmi kha kan pupa kha Kha he khan kan i tong. Le hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi. Kan i tonnak tlawmpal te tete ka van khang hmanh lai. Kawlram ah mission rian kan ṭuannak ah har bu tein kan um nain mission timi thinlung hi kan nei peng. Keimah zong hi Rengkun ah Khrihfabu nih Halkha silon Rengkun ah khin headquarter Khrihfabu nih nei kho si lo ti sungphetchet an tuah. Siano Chum hi va kal ve si lo. Kawl lakah mission rian kan ṭuan lai ti khi si. Kan nu kan pa Rengkun zong a phan bal lomi an phak cem ah ka li meuh hna a rak simi pawl nih khan zeitindah Rengkun ah headquarter chiah an ruah khawh? Cu pinah Kawlram dihlak ah missionary rianṭuannak an rak ruah khawh ti kha khuaruahhar bak si. Pathian dah lo cu ahohmanh credit pek ding an um lo. Hallelujah. Anmah dirhmun, an khuate, an sinak, an fenh aih ruah ahcun Rengkun le Kawlram dihlak mission rianṭuannak kha ruat kho ding an rak um bak lo. Assembly meeting kan tuah caan le bang ahcun kan rak hrut pah ko. Kan meeting hi nih chuak tuk naite pakhat te ka lung ah chuakmi ka van chim lai. Reverend Zathat Hmung kha voi thum bak a dir Falam ah bia van chim lengmang le Faro nih pa sopa khe hna tla ti lo le phalhlat a dir le to cang Zathat Hmung to nangmah lawng zang na nei lo kanmah zong kan nei cio kan chim ve la ti le Mangsa peng pa kha rak ṭha tuk ka ti. Sia Zathat Hmung a theimi nan um maw? A theimi van tin hi ku a bi aw kha nan um ko. An nan tam ngai hi. Ah, sia ca kung na ka chim cu. Ah, mangsa peng cak pa ca tui tuk le hla kan sak. Ah, an lam le donghnak bang. Ah, nuam tuk e hallelujah nu chu e ti ti cu. Ka hal le pengku pa si maw ka ti le si hlah sia ca kung nih a ka ṭawn piak ko cu ti le sia kung nih ka ṭawn piak nemmam lo a chimmi bak si a rak ti le kha kha kan biaceihnak a rak niam ning kha ka hi chim duh ning mu committee kan tuah lio hna dawh nan nih cun nan fim tuk cang hi pakhat pa nih a fil sual la ralring tein dawh mi nan chim cu kan nih kan rak tuah lio cun cu bak cu an si he thu Nangmah lawng maw? A nei chia ṭha, kan nei cio, pa cio, pa sawpa nih khin a rak ti, kai chinchiah peng. Mah cu tluk dirhmun nih cun dakaw Kawlram pumpi ah hin missionary kan thlah lai. Thlarau tlau kan tlai lai timi an rak ruah khawhmi kha anmah bak an rak si lo. Pathian thlarau nih an sinah a rak i phuannak kha si. Khuaruahhar taktak si. Hallelujah. Cuticun Rengkun ah kal seh an ka ti i kei zong kha kalnak ding phaisa hmanh ka nei lo. Ka pu nih a ka zoh i kan nupa nih atu Dr. Thawng Ṭha Thang a nu i a pa nih khin Siano chum a ti le hawi ka ti le nang hi kan zoh lengmang le Pathian na duh tuk phungchim dah lo hi cu zeihmanh theihmi zong na nei hoi lo ti cucaah cun ka fanu hi kan pek la tiah ka pek ko a fanu lawng si loin a ka zoh hoi le ka fanu kan pek pinah motor kan ṭhenh la ti le motor rak ka ṭhenh Le Halkha ah khin Chin Usi ahcun motor a rak tam ial nain private motor ka neimi hi an tlawmte kutdong khi a rel khawhmi an si lio khin motor ka ka rak nei ve. Khrihfabu nih Rangoon ah headquarter kan dirh la an ti le a chah lawng an chah le phaisa an nei lo. Ka motor ka ka rak zuar. Tingza le tingnga bak ah ka rak zuar. Ting, ha? Tingkhat le thong nga. Tingkhat le thong nga ka zip ka ka rak zuar. Kha lio cun tingkhat le thong nga kha tam ko. A ka cawtu pa nung ve ko la tu hi ting nga ting nga tingkhat le thong nga thong nga ka bat rih. Tu hi a rak ngaih ve ahcun thinlung hna phun dang seh cun van ka cham te ko seh. Atu tiang he ka pe lo le ka cawh ve hoi lo. Thong nga te ca ka bat ko rih. Cu te he cun Rengkun ka rak phan. Umnak ding ka nei lo. Tette ka van khang ta ko la mu zei kan ti hnga nikhatnak hi si cu. Umnak ding ka nei lo le tlanglo khuami Pu Rual Cung Sang kha company ka tuah la ti le Rengkun ah innkhan bi te hitia te he hlan le cuka cun ka rak um ve. Mileng khan te me te um le hawi hnu cem ah kum khat chung ka it. Ihkhun ka nei lo. Pher hme te he kai phah le ti te hin ka chantling te kha ka chiah le puan vurh hau lo cu rengkun ṭhatnak cu ti te khan ka it. Hawi hnu cem ah ka it mileng an lawn hal lo. Hawi hlan cem ah ka tho fawn. Mileng rat hlan amah pucung a thawh hlan ah khan khual pawl an thawh hlan ah ka tho. Ka pher te kai zual le khatlei kap te ka tun le zinglei paruk ah lamkam ah ka rianṭuan hawi tu tiang an nung ko rih. Saya Bah Zin timi ka lapa le Sawka Le timi ka renpa he cuka lakphak dawr ah kan i tong la kan ti le kan i tong. Lakphak ti te i cia kuai he kan din le kan vak le Rengkun i baska number ka theih lomi khi pakhat hmanh um lo. Kan vak Baska cungah uaisa kan pe. Zinit tu ti a tla cangmi cu amah tein a chuak kho ti lo. Chuah tu a hau cang. Minung hi ti tla ti a tlami pa bantukin sualnak ah kan tla. Chuahtu ding Jesuh kan herh timi te khi kan rak phawt. Nikhat ah hin zeizat remruam dah kan phawt khawh ve. Le Khrihfa i ni kan i ton sual i e kan i lawm tuk ti cabawm te i fanghra fangkul in kan pekmi te khi zan lei sang ah kan rak i ṭhen. By faith, live by faith, zumhnak nun timi kha a tak in Pathian a rak cawnpiak bal. Cute cu 50 si le sia soka le nih hey siano chung ba zingah laipuai miare a ti tawn. Laipuai timi cu a fale an tam tuk cu nih cu cucaah cun laipuai tam tuk nei le hnasah pe lai a ti le kan hmuhmi vialte hnasah kha bahzin ka lapa kan pek soka le kei kha cuti te cun kum khat chung ka rak nung le Pathian a ṭha tuk le kan rianṭuannak thluachuahnak a pek le Rengkun ah tipil ka pekmi hna kha lamkam i tarawng sa in an i thok i zohsin minta director aho tetsi siakio na van thei ti dek maw kha bioscope le minta cu lawng hmanh si lo minta lawng si lo director a ṭuanmi ca zong a ṭial pahmi pa tetsi te hna kha hlan ah an min thang tukmi kha kha ralkap pawl nih cun an rak uar tukmi Zebo Tetsi timi pa kha kha bang hna kha tipil ka rak pek hna. Doctor lian pipi zong an si. Khuaruahhar Kawl holh le pai em em thiam lo ngai in Pathian nih a rak kan hman. Le pakhat te tete ka van khang ko rih la mu. A tuan ko rih. Cu ahcun mi pawl kha thlarau tlau kan tlaihmi tete tipil kan pekmi kha pumh kan duh. Pumhnak kan nei lo. Keimah hmanh cu dakaw mi ṭuang ahcun ka it peng cu. Thla kan cam. Atu ah a chungkhar pawl USA an um dih cang hi amah cu kan thih tak cang. Parmeng nu le pa kan ti le U Tin Hrang. Cu nih cun a inn khan bi te hi tia ten te em em in i khawm ko kan ti le zarhpini ah kan i khawm. Thla kan cam, phaisa kan nei lo. Khuaruahhar tuk a simi Pathian ṭhatnak tette ka van khang thluahmah rih lah. Thla kan cam le Bawipa, hi vialte minung hi na kan pek cang le khawmhnak khaan te hlan khawhnak kan pe kan ti. Pathian ṭhat tuk ning cu voikhat cu ka theih bal lomi mirang pahnih Australia in an ra. Sorry si, atu tiang an min zong ka thei hna lo. Ka diary hlun ah ka kawl le ka hmu ti lo. Palian pipi an si le an hong le atu i Naypyidaw Kunglan ah hmuncia yi hmu a ṭuanmi atu cu a pension cang khi hlasak thiam thlameng khi khi nih khin a van hruai hna ka sinah sayapa Annih hal ka holh cu mu sayapa an ka ti le hi hna nih hin ton an in duh an ti le ka van hruai hna ti zingka te Kan i tong. Mi zeithlan si hnga ka ti ka van chawnh hna le Mirang cu an si caah khan Mirang holh in ka van chawnh hna le na rianṭuannak ah tel kan duh le hi te hi kan in pek an ti. Cabawm in ka pek. Ka van phonh cu thong 70 bak si. Atu ahcun thong 70 cu ci tham cu nan ti la rak tam tuk cu. A nei bal lomi kan caah cun a tam tuk. Eh ka khuaruahhar le zei e ka ti le na rianṭuannak ah kan i tel ve tinak kan in pek. Le mah ka kha ka rak theih lomi hna kha ka rak theih balmi Gladwin Tunnel timi pa atu ah Reverend Dr. Zem Lian Sai a bawm pengtu pa si nihin ni tiang bawmh ko men lai te ka ruah. Cu pa nih cun ka konglam a rak chimhmi hna hawile an rak si. Khuaruahhar taktak in Pathian nih rian ṭuan. Kan thlacamnak kha kha hna kha kan thei bal hna lo. Kha hna ruah zong in thla kan cam hlei lo. Bawipa bak ah kan cam ko nain khuaruahhar in Pathian nih anmah hmang khan rian a ṭuan ko. Hallelujah! Cuticun phaisa kan nei cang. Ka hawile ka chimh hna le phaisa kan nei. Sia cun zei thla herh hmasa cem te cun biaknak inn kan hlang la kan ti. Le atu i Sia Kio nih pastor rak ṭuannak loose lan a ṭhet block kan ti le sehkan ta lan a ṭhet block ah khin pakhat pa ziwah cu sin a chimmi pa a um. Cu pa khaan ah cun ka va kal le ka va hal. Mah cu phaisa kan neih deuh hlan ah cun ka hal ciami a si. Na khaan hi hi ti hin cu sin na phutnak hi todan pakhat man kan rawk la lo. Hi ti te hin nazi pahnih kan i khawm la Sunday ah thong nga kan in pek la ka ti. Le ai ruat le okay cu tikah sa kan choh te lai ti. Cu dungdang karlak ah cun Pathian nih rian a ṭuan le thong 70 an pek ka si. Kum khat kan choh khawh la. Thong nga si. Ka va kal le phaisa te he cun sa choh ding ah cun ka va kal. Sa kan choh la tin lak ah cun ai ruat dungmang le amin ka van philh cu. Sia maya bu a ka ti. A ngah lo a ka ti. Zia sia a ngah na ti le me cu ka rat cang cu phaisa he ka ti le maya bu ti cu. Saya zeithla maya bu cu si zei ruangah ka ti le ah vei se kan chimh la ka cu se na kai mi tanghra nu te he kan i duh ti a nu le pa theih loin kan i duh le zarhteni le zarhpini ah hika hin kan i ching tawn cucaan chingnak kan nei ti la lo ti ko ah ka lok chong tuk le i ching ko mu ka ti Hika hin kan rak i khawm ko la le nan nih coka le ah vak i ching u nazi pahnih chung te cu poi lo cu ka ti le amah nih a duh lo. Ah nan nih vial hika hin phaya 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 nan ti. Anih le kei vial coka si lo le si lo rak um cu Pathian nih duh bak lo Pathian ka ṭih ti. Pathian an ngaihthiam ko la ṭih duh hlah ka ti. Zei kan ti hnga khi te le rak um ko ka ti le maya bu a ti ko. Ah ka awlok chong tuk hringhran le ka ṭum le cuka hleihlak ah cun kai tlaih le sau tuk ka ṭap zeican ka ṭah ka thei lo Bawipa hika ah hin zei ka theih lo bu in na ka thlah thlarau tlau kan kawl tipil kan pek hna ai khawm dingmi an um khawmhnak hmun na kan pe lo phaisa kan in hal na kan pek fawn innkhan kan nei lo ka ṭap ka tlung ko khuaruahhar Pathian a sinak cu cuka hleithlak i van kai i a cung cem dot khi hlan cu si ti lo a pahnih bak in a rauh hlan ah Pathian a kan cawkter khawh hallelujah Pathian a ṭhat ning kha tette ka van in khan duhmi hna si cucah cun si Pathian thluachuahnak ka khuaruahhar tukmi hi Kawl holh in mamet budo engmet timi ka zan mang manh lo thluachuahnak hla ka phuahmi kha nan rak ngai bal maw? Sui Hlawn Rem nih a sak ko kha. Zan mang manh lo thluachuahnak. David uico he lawng ramlak ah a um lengmangmi khuate fa a donghnak ah cun siangpahrang in Joseph a ule nih an zuar i sal rian a ṭuan i sual pu i thong a tla lengmang mi pa kha siangpahrang in zeitik hmanh ai ruahchan bak lomi pa kha a donghnak ah cun siangpahrang innpi a phan. Moses Nal tivapi ah Khrihfabu le siakio le pastor te nih Mrs. P nih ti ma cu ka ngakchiat lio high school ka kal lio ka theih peng mi tivapi pawng ah nan kan chiah le ka chan chung philh awk ṭha ti lo ve. Mak tuk. Kai lawm taktak. Mrs. P tiva timi hi ka no lio tein ka theih pengmi a min si le Sakio nih Bishop hotel ah kan in chiah hna la kan ti a ti le America ka phak khawh tlawmpal ah kan i chawn. Eh kan chia la o kan um har tuk la. Mah te um ve nan coka hna van thlok zikhet tet ta hna van kau i duh paoh ei pe kan duh cu hong kan chia hlah kan um har tuk la ka ti ka el. A hnu ah kan i chawn ṭhan ka el thotho. Sinain Mrs. P tiva kam ah hotel ṭha ngaimi um le cu kan in chiah hna la ti le ka el siang bak ti lo amen ka ti. Zeicahtiah hika Khrihfabu nan cung zong ka kai lawmhnak dawh bia le lam phan a ka van chim cu khi bantuk kan nu le bang cu kan luhka bak ah a au cu ah ti le zei hme sing ha rul ma hmu hnga ka ti le a zei ne mam cu thlalang ong in Miss P ti ba kha hei zo le ti chol le kan i lawm taktak Khrihfabu pawl kan zan mang manh lo an kan chiah cauk kha tial nawlh awk ṭha seh cu Mrs. P tiva he ka ṭial hnga ka dih cang ṭung le zeiti awk ṭha ti lo le si kha le cuticun khuaruahhar Pathian nih cun ka ṭah tuknak hleika cung cem khan kha khan hnih bak Pathian nih a kan pek le Sakio zong cu ka cun pastor a rak ṭuan cang. Pathian ṭhatnak kha tette ka van khan thluahmah mi si. Cucaah cun zanmang manh lo thluachuahnak Moses Nal tivapi ah bawmte nan thui le Egypt mi nih hmuh bak ahcun a hngawng chok dingmi pa te kha a hngawng re thih dingmi pa te kha khuaruahhar Pathian Moses a beisei lo a nu a beisei pinah a pa beiseinak pin lei ah beyond their dreams ah khan ai lak le Pathian nih siangpahrang innpi a phakter ko. Hallelujah. Moses, David, Joseph an dirhmun a chia tukmi lawngte kha khika khin phakter ko hna. Cucu kei zong ka Pathian a si. Cucu Abraham Pathian phungchimnak ah zan thum ma loin ka chimmi cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian, ka Pathian, na Pathian. Moses Pathian, beisei awk zeihmanh a nei lomi Joseph, David Pathian kha ka Pathian a si. Na Pathian si ve. Hallelujah. Na kal bal lonak lam ah na kal cu. Sopum le khuafo karlak si ti lo hi nan kalnak hi America. This is America don phakter hna hi. Nan fel ca si lo cu. Si maw nan fel ca ma? Aya America nan phak hlan ah America duhning pakhat hmanh na tuah kho lo. Na tuahmi zong um lo. America nih nan nu nan pa an chia va tuk. Nan ram a chia va tuk. Cucaah cun an ti hna le dakaw an a zaang nan fak tuk le adopted mirang nih an ti hna le cawmfa an lak hna cu. America velngeihnak si. Cucu Pathian velngeihnak kan timi umtuning te si cu. Cucaah cun kai lawm tuk le cauk pakhat ka ṭialmi cu biakinn khaan thong nga man hlan awk a rak nei lomi pa a rak ṭapmi kha atu ah cun inn modern building cungah ka ṭhu i todan cungah khua ka cuan i Myanmar Flower International School dot-ruk kan sakmi, khi ka le dot-riat kan sakmi, zeizong kan compound le Bible sianginnpi kha ka zaw le mamet budaw engmet Pathian Joseph nih mang a manh bal lomi ah na chiah. Kei zong hi inn khaan hme te nazi pahnih a hlang kho lomi pa kha atu ahcun biakinn taih taih inn sakmi lawngte 260 kan sak cang Kawlram dihlak ah. A mak tuk. Biakinn pakhat sak hmanh har a mu 260 Pathian na kan pek cang. Cu vialte cu ka ruat. Kha tette ka khang ko rih la mu. Tlawmpal. Tette khan zing he si mu. Atu America Mame Budo Engmet cauk pakhat te lawng ka nei. Reverend Dr. Paul Albik Ceu ka lak le midang pek ka duh le kan ṭhenhmi khong ka pe ṭhan ka ti le ka chuh. Lai holh cun na tawping la ti awk khi si. Ka chuh le midang ka pek hna. Pakhat kan cham la ka ti le pakhat te lawng ka nei cang. Cucu atu hi ka chuh ṭhan la ka ti. Midang kuat ding ka nei ka ti le cu cauk cu ka rak ṭial. Mame Budo Engmet. Ka zan mang manh lo thluachuahnak timi kha cauk te ka rak ṭial phahnak si. Le nu ngun nu sung timi kha kuat ka duh caah sa al bik ceu zong cu chuh ṭhan ka timh ka tinak cu nu sung khoika dak um ko America hawi hlan cem ah Awng Ba Li timi kha si rua ka ti DV ti ma si kha DV in America rak kalmi kha Khi nih khin kan pumh khawh bak ah Aung San Ku nih phahsah pahlah lei kap te ah khan vawlei ah khi ni thawng zei bantuk ten tuahmi ah khan lakphak ti dawr um le lakphak ti a rak ka dak. Sia chum thla kan campiak ti zei ka ti le ni ni khat cu Pathian nih thlawn suah te la le Motorka nai cawk la le kupai motorka he zum lo tu na na zum na member pawl na na leng te la ka ti. Thla ka cam piak. Eh nu sung kai lawm tuk ka ti ngam bak lo. Zeicah ti ahcun siangno chum nih kupai motorka ai cawk la le Rengkun ah ai mongh la ti kha cu kai lawm ti hrimhrim ka ti ngam lo. Biadang bia ka hlehter le nusung sakta kan hon lio phung kan chim kha na thei ti maw ka ti ka hleh bak. Ah ka theih ko hlan in kan cawnpiak mi zong kha ka theih peng ko ti cu cun ka kalpi dai. Zeicah dah kai lawm ka ti khawh lo thlacam piaktu kha ka zum ngam lo. Beyond my dream ka zan mang manh lo pin le bak si. Asinain cucu ka van tuak ṭhan. Zeicahtiah cun nizan ah ai lawmmi nan tam deuh rua nan nih Khrihfabu hi cu mu. Donald Trump president ah chuak kha aho aho pu kan aho pu kan in ti lam he cu Susui pu Susui pu thla kan campiak Donald Trump hin a tei la le kumvui nek thimnak ah cun nangmah president na si lai ti ning law zei na ti hnga? Kai lawm na ti hnga maw? Ai zum la lo aw. Khakha si. Sui Sui Pu hi Donald Trump a teitu ding si lai tiah thla campiak a si lai zum la lo. Kei zong kha Rangkun ah motorka kupai nai mong la ti kha kai lawm tuk nu sung ka ti ngam bak le um ko khi. Ka cauk zong ah pelte tlang khat ka ṭheh. Zeicah ka dirhmun ka ka thei. Mah cu dirhmun cun voikhat cu ka ṭhu le todan ah khua ka chuan le inn le lo. Motorka cu kum ah cun pakhatnak ah cucu ka neih, pahnihnak ah cucu ka neih, pathumnak ah cucu ka neih, cucu ka zuar, cucu ka cawk ṭhan. Ka kutdong hi ka khiah le pakhat hnu pakhat ka rel. Kutdong khiah rel awk tlak in Pathian nih motorka ka pekmi hna ka ruah tikah hin hihi keimah ka si lo. Kei ka dirhmun ka cu Nal tiva Moses bawmte bantuk ka rak si. Joseph sal rian a ṭuan i a ule nih khur an thlakmi bantuk ceu kha ka rak si. Pathian a si. Thangṭhatnak pek lo awk a ṭha lo, lawmhnak chim awk a ṭha lo timi cauk kha ka ṭial. Le vei atu zong ah cauk pakhat te ka ṭial ka mu khi hlinglak par. Sakio sinah ceilak ka van phurh le a donghnak cem cu nan si le tlawmte lawng nan phak cang hna. A karlak ah kei na ka pe rih lo kha mu timi kha an tam le kan pek kan pek hna le tlawmte lawng si nain lamnaih tete nan um ko le rak rel ve cio u. Pathian nih thluachuahnak a pekmi cauk si. Khi cauk khi zei thla ai thok tiah cun zeilo Solomon hla in ai thok. Solomon hla a ngan pakhat a hme panga ah ka nak nain iang ka nei. Ka dawtmi cu hlinglak pangpar, hlinglak pangpar. Oh, Halkha holh ahcun Lili pangpar hlinglak en tiah ṭial kha. Hlinglak ah a parmi lili bantuk ka si timi kha. Ka no lio phung ka rak chim paoh ah hin ka nak nain iang ka nei timi Solomon hla hi ka rak chim tawn. Le mi pawl nih khan an ka zoh le an timi cu Saya Chum he amah kong le mah kong lawng te ai chim an ti. Le ka nak nain iang ka nei ti cu nak le iang nei khin man rak ka hmuh hnga zeidek mah kha kong kha Solomon hla hi zei ruang ah dah Bible an ṭheh? Hihi nupa tlamhnak le i ngaihnak rumro ṭialmi hi Bible si awk si lo timi an um. A sullam theih lo ahcun si ko. Mah kha kong kha ka hrilhfiah. Hrilhfiah ning tampi lakah pakhat ka lak le Solomon hla hi nu ngak tlangval i duh le nutung patung le hong ka hnam salo e cu e kha e ti luklak he sullam a neimi si. Khrih le a zumtu karlak ah nun a kan cawnpiaktu si timi hrilhfiahnak ka ṭial le rak rel te hmanh u. Le Suisui pu hna nih cun a uar bak la rel ahcun zeicahtiah cun khuangbai nungak nungak helhnak kong ka ṭial. Le tlangruan nih cun khuangbai tam ngai le a lungpem tuk la cu. Cun rak rel te u law nan i chawng te ko la nan i hlan la nan rel cio la le ah ka rel nain ka tui tuk lo timi nan um ahcun siakio ka rak chim te u. Lei lakphak ti ka van in dangh te hna la. Rel ṭung ai tui lomi nan um ahcun mu ka hei ti bia khakha cauk ka ṭial phahnak zong khi a rak si. Pathian velngeihnak a ṭhat ning. Nannih zong hi kha hi bantuk kong kan chim tikah mi cheukhat nih cun an i phorhlaw an ti. Piangthar lo nih phorhlawt an kan puh lio ah kannih cu Pathian velngeihnak kan relnak si cu. America na phak ning le Pathian nih nihin ah an siter ning hi chim law piangthar lo nih cun a bia chim lai phorhlaw tuk an in ti la. Nang cu Pathian velngeihnak na relnak dawh si cu. Pathian velngeihnak na tahnak dawh si cu. Hallelujah. Kha si ahcun khoika hme kan hon le cuka cun kan hon le kan hong phot ko le mu. Kha 11 le ti lawng si le kan subject pakhat ah kan hong lut ta la. Tuchun caan ah subject pakhat chim ding i kan timhmi hna cu biakam timi kan chim hna lai. Le hihi lim ka duh nain ka lim la lo. Le ka lim lo zongah Pathian nih caan a kan pek ning ning in kan chim ṭhan te ko lai. Kha hong dir ta hna usih. Kha van i samh ta ko a caimi hna nan um sual mu. Hallelujah. Kha ṭhu hna usih. Kha a tlangpi in atu cu nan duh le nan van i chinchiah khawh pah. Khanak huam sam deuh zong in chim ka van i zuam lai. Si hlah. A hnu deuh kan chimh te hna la. Ka kal rih la lo. Biakam. Mah cu hlan ah cun tette ka khanmi kha ka van peh ta la mu. Le vawlei cungah mission thlahnak lei kap ah a lian cem pakua pahra chungah cun ai tel hrimhrim mi Dr. KP Johanan he khan kei hi rian kan ṭuanṭi. Sakio zong hi a ṭuanṭi ve. Le Asia pumpi ah khin missionary thlah kan i tim. Le kan pu cu naite kan ni, ni kum, tukum chung a si lo maw? Motorka nih a ṭaih le Dallas ah a kan thihtak. Le nizan ti ni te khan motorka a ṭaihnak lam bak zong va hmuh ka duh ve le zan ah kan va kal kan nu he. Mirang cheukhat nih an kan hruai le kan va kal ve. Le cuka cun khi Dallas ah khin eka 200 le road zeizat le si kha? 280 hrawng a kaumi vawlei an nei. Cuka cun staff a rianṭuantu pawl umnak he 83 a sak nan inn bantuk cio khi mu. Chapel lianpi a sak a ropui tuk. Cuka cun staff he atu hi 200 hrawnghrang can um rih lai. Le cu he cun rian kan rak ṭuan le kei hi pastor pa nih chim bantuk khan Pathian nih rian a ṭuan ah ka dawt taktak. Le a ka sawm zongah hin kha Gospel for Asia timi Kawlram ah rian kan ṭuan lai. Nangmah he rian ṭuanṭi kan duh le kan in sawm a ka ti. Le ol tein ka leh ka si kho lai lo ka ti. Ziah a ka ti le Kawlram ah Khrihfabu hmete ka nei ve le ka Khrihfabu kei cu ka kaltak kho lo. Ka ṭuan lai lo ka ti. A ka timi cu na Khrihfabu kaltak kan ti lo. Vai ruat rih. Cuticun ol tein hong ka let hlah. Kawlram hin ca ka kua i Gospel for Asia director si ka duh. Nan sinah rian ka ṭuan la timi hi an tam tuk. Pathian nih Thlarau Thianghlim nih this is the right man a ti caah dawh kan sawm cu. Ni thum rawl va ul law thla va cam law kan i tong ṭhan la ti. Ah, ka khuaruah ni thum rawl va ul. Kawlram ca zongah zei a phan bal lomi Kawlram cu pa cu ka ti le ka khuaruahhar le inn chungah ka va lut ka va kai le Reverend Van Lal Dik Pu Dik kha he kan si le ka va chimh. Pu Dik cuti cun si le ka ti le Pu Dik kha thinhang ko e thlarau thinhannak ma si hnga a hnar bak ai sen ai sen ai sen na ka zoh le Sia Chum ti le hawi KP hi director si na hal maw ti le hal hlah na hal lo na hal lomi Pathian nih na kut ah an pekmi hi thank you ti hmanh na thiam lo maw ka ti le ka si ko ah pudik zei kan ti hnga a donghnak si rih lo rawl ul kan ti le rawl ul si thla cam si ka ti le pudik he rawl kan ul le thla kan cam ni thumnak ah kan i tong ṭhan. Mah cucun Gospel for Asia he rian kan ṭuanṭinak si le kei hi Kawlram, Thailand, China, Laos ram tiang khi ṭavuan a ka pek. Le cu ahcun rian kan ṭuan i Tuluk ram ah rian kan ṭuan kan tinak khi mi cheukhat cu boundary hrawnghrang te khin rian an ṭuan khawh lio kannih cu Pathian nih a kan dawt le mihlun deuh nih cun ca nan cawn ah hukawng tawng cia lan timi kha nan theih lai ti ka ruah. Hukawng timi kha fukung khi si. Cu fukung khuapi ahcun kan mi pawl kan hei thlah hna le Kawlram in AG pastor hlun rak simi aa zaw le a nupi le chungkhar kan thlah hna le Bible sianginn kan rak dirh. Tuluk mino tampi an kai le kum hnih ah kan graduate ter hna le missionary ah Yunnan state ah khin kan thlah hna. Nihin tiang hin pastor rian ṭuanmi tampi an um ko lai. Cu tiang cun Pathian nih rian a rak ṭuan. A chine a ṭhat tuk lo caah cuka cu kan peih le Kawlram ah a rum tukmi Muko taṭhepa Joseph he khan kan i ṭuai le Sui Lehpi ah timi hotel kam te ah khan Bible sianginn kan rak dirh. Mihlun khika hrawng ai chok balmi nih cun nan mitthlam ah cuang kho tuk la. Sui Lehpi hotel pi kha lamthlang ah si le a chak bopi ah khan Bible sianginn kan sak le Tuluk ram chung ummi nungak tlangval 42 kan lak hna le cuka cun kan chiah hna. Ralkap nih palik nih hote dah an si an ti ahcun Joseph dum ah rianṭuanmi kuli an si kan ti. A taktak cu kuli an si lo. Nichiar Bible cawngmi an si. Le cuticun kum hnih an dih ah Tuluk ram ah kan thlah ṭhan hna le missionary rian an ṭuan. Cuticun a chine a kal le Tuluk le Laos ram ah kan rianṭuannak vialte kha kan awngminmi zong hi pakhat hmanh kan nupi kan fate hmanh kan chim ngam hna lo. Zeicah ti ahcun thlarau tlau kan tlaih ahcun kan i lawm. Ca in kan ṭial, mi sinah kan chim, tipil kan pek hna zong kan i lawm ko. Asinain Kannih tu cu kan i lawmhnak kha mi sinah kan thanh ngam bak lo, kan hmur kan cip. Zeicah ti ahcun phunglo ningin Tuluk a aumi kan si. Tuluk nih a huat, Kawl nih an huat. Atu cu a luan tuk cang le ka hei in chimh hna tette ka khan bia si. Kha vialte awngmin hmuh kan rak neihmi mission lei kap ah aho theihtir lo tein thli tein kan tuah. Cun tlaih lai kan phang tuk. A donghnak ah Sui le Pia Joseph cu an van tlaih taktak ko. Kan biakinn mangtara taih special in kan sakmi le kan Bible sianginn vialte kha bulldozer nih a nawr dih. Amah cu kum 12 thong an thlak. Zaangfak tein. Kei tu cu Pathian nih rem a ti lo si lai. Ka luat. Tlaih le khih ka tong lo. Mah cucun kan sianginn cu cuka cun a rem ti lo kan ti le khi Muse ah khin Muse i suili tivapi kam te ah khin hmun kan cawk le cuka cun thlam nga cha tete khi inn kan sak le cuka cun Yunnan State i Tuluk nungak tlangval kan auh hna. A bik in Lisu pawl an si cang. Cucu hna cu Bible sianginn kan kaiter hna i an graduate khawh in anmah ram ah kan thlah hna. Sakio na rak phan bal mu kha? Oh, Sakio zong graduation day ah na rak um kha mu? Oh, a rak um ve bal. Khakha Pathian rian kan rak ṭuan ning si. Sinain mi dang sinah cun kan thanh ngam hleng lo thongtlaknak pingpang tonnak a si caah cuti te i thup bu te cun kan rak um. Cuticun Laos miphun sin zongah Lau timi sinah khan rian kan ṭuan le biakinn special ṭaih kan sak le khuaruahhar tak simi cu kanmah ram chungmi zong nih biakinn kan sa kho lo an ti. Cu ahcun an district bawipa nih a ka dawt chuachuah le ka siohlua kha le khan le biakinn mangtara kan sak ko. Pathian rak ṭhat ning hi mu. Pathian nih lam a on ahcun ahohmanh nih phih khawh rak si lo ee. Hallelujah. Cuka cun kan nu zong hi missionary a rak ṭuan ve le cuka cun telephone chittu kan si le kan i ton phahnak si le kha khatiang kha si selaw ka van chim duhmi cu Pathian velngeihnak kha Pathian ṭhatnak kha a lang tuk le donghnak van khar dengmang ka duh pahmi pakhat cu zeithla si tiah cun Dr. KP nih a kan dawt tuk le kha lio Gospel for Asia a par i a par lio caan kha ngaih hi a um tuk hringhran. Cuticun India ah khin missionary an tam tuk a tawngtawng an si. Kawlram ah keimah zohkhenhmi tang hmanh ah mu Laos ah China nihin tiang hi kan ṭuannak result kha um ko. Cu tluk cun Pathian nih rian a ṭuan ko lio ah khan kan pu hi Orthodox ma ka lai tim. Orthodox ti cu nan thei maw? Mirang ah an tam ngai cu Roman Catholic bantuk khi si. Roman Catholic pumh cu nan i pum bal maw? Vai pum pah meu aw. Va lutu kan tinak cu si lo, nan theihnak ding ca ṭhat le ṭhat lo. Kannih pawl hi thei huaha lo, an Roman pawl cu hell an tla vir la ti hna kan hmang cu an tla la lo. Khrihfa ṭha an si ve cu. Asinain Pathian kan thangṭhat ning kha ai lo lo tu. Orthodox Khrihfabu timi cu Mirang le hin an tampi ve. Le Pathian an thangṭhat ning khi kei le bang nih cun vawhla an thlirh ka hei ti ko cu. Chawnghlang rel lawng te khi si ko. Bawipa nih cun thluachuahnak in pe ko hna seh hruaitu nih ti le khika lei vialte nih khan nangmah zong in pe ve ko seh. Bawi Jesuh cu a ṭha tuk ee. Keimah ca zong a ṭha ee an ti le vawhlan thirh rua ka hei ti ko. Mah cu ti lei kap cu kan pu bak nih khan Bible ca hi ka rel lengmang. Khrihfa history hi ka hlathlai tuk le a ṭha cemmi Khrihfabu hruainak cu Orthodox si kan ti. Cucaah cun believer church kan timi ah khan believer Eastern Church kan ti la ti. E timi cu Orthodox tinak si cu. Nichuahlei Khrihfabu pawl tinak si. Nitlak ram cu Roman Catholic. Nichuahlei cu Orthodox. Cu ahcun kan kal lai ti khi si. Eh, ka pu kannih Kawlram cu kan in zul kho lai lo. Zeicah ti cun kannih cu Baptist background in a tho i a piangthar i Pentecostal pawl deuh kan si. Cucaah cun Orthodox cu kan i ziak bak lo, ka pu kan in zul kho lai lo kan ti. Le a kan hnek, a kan hnek kho lo. Le a donghnak ah kan timi cu Kawlram cu kan thlah hna ti khi si a olnak cu. Nanmah te um u. Disturb kan in tuah hna la lo. Thlarau tlau nan tlai, nan result kan theih caah kan i lawm ko ti khan ka luh. Asinain a ti, India nan hon zongah, kaa dang kan kal zongah, bishop dang pawl he hin i chawn tuk hlah u. Keimah le ka secretary Sini Puno se lawng kan i chawn lai. Zeicahtiah cun a karlak ah na le hmuh kan i luai sual la. Ziah Nepal cu Orthodox, India believer church cu Orthodox, Sri Lanka Orthodox, Bangladesh Orthodox, zei ruangah Kawlram khi teh kutdong an in sawh peng hna lai caah annih he i chawn hlah u, keimah le ka secretary he lawng kan i chawn lai ti te khan nan um ko la kan ti. A kan dawt tuk, kan i lawm tuk, kan thawpi chuak. Cuti te cun kan kal cuahmah ko. Asinain ralkap nih aanan van ting bak. Kan har tuk cang. Mah cu lio bak ahcun a fim tuk. Phaisa tam deuh van kan pek. Cucaah cun ralzaam zong khi khi lunglei tiang an vok kan thahpiak hna. Rasen kan kuat, sangau tiang in kan kuat khawh. Phaisa tam deuhdeuh van kan pek, rian kan ṭuan deuhdeuh. Cup bak ah cun a van kan hnekmi cu keimah he lawng kan i chawn la timi kha bishop council a dirh la cu he chawn a kan ti ko. Reverend Dr. Thawng Tha Thang he kan pa fa kan i ceih. Ka pa, na fale kan dihlak caan Orthodox Khrihfa hi na duh maw? Ka fapa, na fale le na chung le khat na ṭa na far le vialte caah hin Orthodox na duh maw? Duh hlah, duh hlah. Okay. Kan Khrihfabu ca zong kan duh lo. Okay. A si ahcun kan pu hi bia kan let la kan ti lai. Ziah nangmah he lawng i chawn ding na timi Bishop Council ah na kan hluai kan duh lo kan ti. Oh, khan ha he nan i chawn la. Keimah he kan i chawn la lo ti seh eh kan pu ai thleng cang. A kan namnet ti kha kan theih cang. An har cang ah kan biakinn a kang, kan khua a kang, awlokchong kan um lio bak ah khan a bawmhnak kha kha lai tampi a van kan pek hramhram mi kha thakhat ah dollar thong 70 rak kan pek cu kha khan atu lio phaisa thlen cun thlakhat ah do ting thong thum le zanga lengmang kan hmuh cu a tam tuk cu. Phaisa hi ruah sur in dawh kan cungah hong sur ko cu. Cu bak ahcun Orthodox nan kal ve lo ahcun Khrihfabu pakhat si kan i lawh lo ahcun an van kan ti ko. Okay? Meeting ka auh le kan pastor vialte ka auh hna, upa ka auh hna le kha hitin a si caah kan pu hi kan in phiat, kan in zul ti lo kan ti lai. Kan pastor pawl an i lawm tuk. Ka tha nuam tuk le ca ka ṭial. Ni hnih thum ah kan leh la te la tu tiang ah ka let lo. Ka ṭial ṭhan. Dr. KP Johanan Metropolitan Bishop America fundraising Kawlram ca rak tuah ti hlah. Zeicah tiah cun Kawlram nih na fund kan leh khan ti lo, a kuat zong na kan kuat ti lo kan ti. Ni hnih thum ah kan leh la ti. A duh ning cu a phunphun in lem a kan ti. Ka fapa he keimah he hong ka zul ko u. Orthodox cu a ṭha tuk hi. Nan kal la le Rengkun ah hin hospital lianpi kan sak piak hna la. Le mi tampi nih an in chuahtak hna zongah a rauh hlan kum hra mi tam tuk le an in but ṭhan hna la. Nan thinphang hlah u. Cucu kan tuahpiak hna la, kha kan tuahpiak hna la. A kan dawt tuk, a kan siang ve lo. Pastor pa nih a chim cang kha. Cucaah caan a kan lem peng ko. Sinain Hebru cakuat ah Moses cu zumhnak i a hung puitlin tikah Pharaoh fanu i fapa vawlei sualnak caan tawite lawmhnak pinak cha cun a mi hna he ramcar ah sifah inn kha ai thim deuh. Hallelujah. Moses kha hi Pathian sal siangno chum nih ai tahchunh ngam lo. Asinain kha Baibal ca kha ka thazaang si ve. Cucaah cun aw Orthodox ka mi hna nih an duh khawh lomi, ka mi hna nih an lawmhpi khawh lomi chanting mirang nan ti le Roman Catholic bantuk Orthodox bantuk i Pathian biak kannih cu Hallelujah Bawipa Pathian ti duhmi Bawipa nih an dawt ko hna hei ti nang zong an dawt ve ko hei ti kha ti chawnghlang rel peng phun kha cu si kho lo kan ti le cu ruangah cun kha Moses kha kai tahchunh ngam lo nain Moses kong a chimtu Baibal caang kha ka ca zong ah hin thazaang petu a rak si. Cu ti bak cun kum thong hnih le kum 22 ah khan van bantuk van i ruah sur i a surmi thluachuahnak phaisa kha reh pup ko. An hruaitu ke ka ca le bang ahcun khuaruahhar bak a si. Lung a mit, lu a fak, thinlung zong ah hin thin a phang. Hmaithla in a hong ti lo. Kan missionary, kan rianṭuantu 400 le zeizat set dah kan si tu hi. Kha vialte lah kha hmaithla in zeitin thla kan pek la. Hiti chim nih hin a phan bak lo. An hruaitu cem keimah dirhmun hin cun hmaithla minung 400 reng lo lahkhah zeitin hme kan pek la. Lung a mit taktak. Awlok a chom tuk ko ruah han bak in bup a han ko. Sinain tete ka khan duhmi cu Pathian a ṭha tuk hringhran. Nihin ni tiang kan missionary rawl loin pakhat hmanh an um lo. Hallelujah! Pathian a kan pek ko. Khuaruahhar tuk siah tette khan ding hi mu Pathian ṭhatnak lawng te ka chim ko. Pathian a ṭha tuk an har la ti le mu. Ka hawipa Chinland Flower High School ca bus ka caw la ka ti ka va kal. Mercedes Benz model ka van in chim hna la nan nih cu model nan thei tuk hi mu. A model Mercedes Germany siam a model 1973. Saya Kio na chuak cang ma? Kum khat na si lio. Saya Kio kum khat a si lio i Germany nih an rak siammi kha Buchoh Ne Win a changtu pa Sanzu mawṭawka kha baska ka cawknak kam ah rak um. Ka hawipa, kawlpa ka cawkmi pa kha ziah hi ti na chia sawh nai chit lo ka ti le license tuah khawh si ti lo a ti. Na duh maw ti le duh e ka ti le hong ka ṭhen ca ka ti le a ka ṭhenh. Hallelujah. Motorka bak ka ṭhenh ko. Anih caah cun ṭhenh ding si cu hnawm si cu a um le ka la lo. Covid si hoi le ka la hoi lo. Te khan um ko le ziah sia usi ke na motorka kan ṭhenh mi na lak ne lo ti le rak um ko ri seh ka lak te la ka ti. Kha te khan kum hnih ka la lo. A hnu ah a cauk tal hi cu i lak ko ti le kan inn ah len pah ah a license cauk a hung ka pe. Cu hnu ah cun caan van chuahmi ka hmuh mi Aung Hlaing ana van ting bak ah classic motorka hlan lio ta kha license tuah khawh si timi a chuak. A ran khawh chung in kunglan ah Tidim pa sinah khan ho thlasi kha min van si ka va kal le a si ko ca kan ṭial piak la ti le type hmanh tu lo in ca tlap hme te khin hmun cia yi mu hi ka hawipa hi a motorka rannak an rak tuah piak u ti le tuah le kunglan ah ka va kal le ran khawh chung thla nih chungah license ka tuah manh. Tlawmpal ka van remh luklak ca ai ce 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 ai dawh tuk ding hi khuaruahhar bak si. Siapa Mang nih cun vanlawng van hire law America van phurh na sung bak la lo ti. Cutluk cun a ṭha. Voikhat cu ka driver pa nih mongh le ka hin mi puan bak ah kan dir lio ah a sir ah ka ṭhu ko. Pakhat pa nih kan hnu lei in kung a kan ṭaih le leklak ka chuak le ha biatu le ziah na kan ṭaih ka van ti cu. Sorry bak si, sorry bak si. Cu tluk motor ka dawh cu ka ti le ka zohnak bak ah brick o ka philh le kan ṭaih ko ti si. Amah motor ka kha sop ko. Kei ka ta cu hlan lio kah pathir kan timi ka sala a zeihmanh poi bak lo. Oh mi zei thlan a si ka ti le. U Hnoh nih aa yung caw i minthang tukmi Saw Simon ta he khin U Hnoh lei rian ṭuanmi kan si ti. A ce mi ropui pe na si cu ka ti le ka motor ka zei ban te lo hi na van ṭha na ta kha cu vai ser ko ne nangmah te ka ti le. A si kai lawm tuk midang si selaw an ka cawh la ti kha bang hna kha a um kho lomi Pathian na tuah cu le kha phaisa kan har deuh cang kun ti le cu bak ah cun ka motor ka remhnak pawl khan fim tuk hoi le na motor ka khan a zuar maw na hmang set lo le an ti le ting thong khat in ka sian ka ti hna le lek lak an hong lak le pasal ka biachim ka ti ngam ti hoi lo le kan nu nih sawm ting thong sawm thum ting thong thum tal na hauh lo ka ti ka chim cang mi si lak ko hna seh pasal ka si ka ti le te khan ting thong khat in la Pathian ṭhat ning tette ka khan duhmi cu a um bal lomi zong a um kho. Abraham nih Pathian kong a zumhmi kha a si kho lo bakmi dawh ting thong khat hna cu thla tam tuk dawh kan hman ve cu. Kha bang hna kha Pathian nih a um kho lomi um kho na tuah le hnawm a simi hna kha sui ah a van canter khawhmi hna kha nai ci te Pathian rianṭuannak si. Cucaah cun Pathian hi kan Pathian a rian kan ṭuanmi hi khuaruahhar Pathian taktak a si ko. Nan nun cio ah hin thluachuahnak rel u. Nan nun cio hi tuak hmanh u. Pathian ṭhatnak hi mi nih phorhlawt an ti zongah kan i phorhlawt ding um lo cu cu bang na cu mi laksawng cu me kan i phorhlawt khawh la Pathian rianṭuannak an rak si. A ṭha tuk ee, hallelujah. Le ka ti khan kan pu he cun kan i ṭhen le sinain kan i lawm tuk. America ah Khrihfabu pakhat nih missionary pakhat ka van cawm la timi hna an um. Pumpak hna in ka cawm la timi an um. Tutan ka rat zong ah hin ka chusi tuahmi tu tan hi ka awng min tuk le missionary pahnih ka van cawm ve la timi an pakhat cawmnak in ting hnih te ka si dollar 50. Cuti te cun Australia, New Zealand ti bantuk America Mirang hmanh an si rih lo. Kan Laimi nih thawhlawm an kan thawh le tu hi minung 60 missionary in kan cawnpiak. A pin lei paohpaoh kha heh law tiah Pathian nih a dangdang thlaw kan chuahmi he nihin ni tiang hi Pathian nih a kan hruai, a kan umpi. Le cu hnu ah cun kan pu Orthodox ka kal bak khan Mirang tam tuk Orthodox cu ka duh ve lo timi kha minung 100 hrawng staff mu minung member an si lo, rianṭuantu headquarter ummi khan chuak ve. Cu lakah cun a lian pipi pahnih hlan lio ah inn ah ka rak tlun tawnnak hna he khan kan i thei cel ngen le an hong kan tlawng le Gospel for Myanmar timi Asia si ti loin Myanmar kan dirh le atu hi rianṭuan hram kan thok ṭhan. Le tlawmpal tete cun rianṭuan ka si ko nain missionary thlahnak zong kha an van kan bawmh khawh le khakha ka chim duhmi cu kai tinhmi si hleng lo, kai tinhmi cu hi Pathian biakamnak timi si ko nain kha vialte kha nan sinah tette ka van khaan duhmi ka biahmarhuai si selaw kha caan tlawmte kan nei rih. Kai tinhmi te pakhat te cu biahmarhuai chim ka van duhmi cu bishop ti hna kan si tikah hin chum tawi in piangthar no chum in pastor no chum in bishop no chum ka si le bishop timi hna kha phundang pi nan rel sual la ka hei ti bia le kan pu nih a kan hruainak ah hin kan i lawmh ngaimi kan duh ngaimi cu min a kan thlen, min a kan tuahpi mi hi si. Pastor, evangelist, pastor, cucun bishop tiah kan kalpi mi hi Kan i duh taktakmi si. Le nannih cu hong siu ka tinak si lo mu. Kha ruangah nan cha si mak khat zong nan kai hlei la lo. Asinain a sul le lam kha ka hi chim bia a si. Zeicahtiah cun Timote kuat khatnak a ngan pathum hme pakhat ah khan a homi hmanh nih bishop si a duh ahcun thil ṭha a duhmi si a ti. Le khakha kannih kan Halkha Baibal ahcun a homi hmanh nih Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun tiah a leh. Le a sining taktak cu khakha bishop ti si. Bishop si a duh ahcun thil ṭha a duh ti si le nannih Khrihfabu zong nan duh a si ahcun capo biatak in mu. Siakio zong hi bishop kan in pek piak te ko hna la. Hei tinak mu bishop si a duh ahcun thil ṭha a duh ti le khakha Bible auh ning kha a si caah khan ṭih ding a si lo ti tu kha ka hei fianter duhnak a si mu. Le Bible ca nih hi auh ning a nei. Politics politician pawl khi kan auh ning hna ai dang. America ahcun ram hruaitu nan thimmi pa cu Trump cu president nan ti. India tu nih cun an ram hruaitu sang cem khi zei nan ti kha an ti kha Prime Minister an ti. Ram hruainak democracy ah hin president timi an um, Prime Minister timi an um. Cucun an kut tangah khin vuanci ti hna an um. Cucu vawlei lei politic lei i kawhnak si. Ralkap i kawhnak ahcun president um ve ti lo. Kakuazi vuanci cho, bu cho, colonel ti bantuk an si. Khakha ralkap kawh ning si. Cun biaknak kawh ning a um ve. Biaknak kawh ning ahcun president Bible ah um lo. Cun sipuazi lei i kawh ning zong um ve. Zei? Sipuazi ahcun director an um. Kha secretary hna an um. Le amah le zawn tete hin kawh ning rak um ve. Le Bible ca cun president um lo. Chief minister zong um lo. Zeicahtiah vawlei kawhnak si cu. Bible kawhnak ahcun zeithla um evangelist, pastor, apostle, prophet, deacon, Khrihfa upa tinak mu ka khan um le bishop ti hna um. Cucu kannih hi ka chim tawnmi cu founder and president kan i timi le bang kha kan palh. Minung auhnak lei cun a hmaan ko nain a taktak Bible cawnpiaknak cun founder Khrihfabu founder cu Jesuh Khrih si. President cu vawlei lei ram uktu hna auh ning si. Cucaah cun kannih i auh ning hi cu pastor i au sih, evangelist i ti hna u sih, Bible cawnpiaktu i ti hna u sih, cun bishop hna i ti hna u sih, apostle zong i ti ko u sih. Khakha Bible auh ning si le Saya Kio nih bishop ti hna van ka auh ah khan phundang nan ruah sual lai te mu. Thil le umtuning kha vawlei cung kau deuh i kan hmuh khawh nakhnga ka hin chim duhmi hna cu si. Kha kai lawm tuk. Minute 7 te lawng ka nei. Ka subject ka lut cang la. Hallelujah. Pathian ṭhatnak kan rel peng tu chun cu kha biakamnak ka thok la. Kan peh te ko lai. A tlangpi in Khrihfami nih hin kan Baibal kan zoh tikah biakam timi hi pahnih kan nei. Pahnih te lawng kan nei. Cucu Mirang ram um nan si caah nan theih covenant kan ti lo si ahcun testament kan ti. Le Bible kan zoh tik pa New Testament le Old Testament kan timi khi pahnih kan nei. Cucu biakam hlun le biakam thar an si. Atu ah cawnpiak kan duhmi hna cu Genesis in Malakhi khi a tlangpi in biakam hlun kan ti. Kan chimh duhmi hna hin cun a si lo. Matthai in Biathlam tiang khi biakam thar kan ti. Atu kan cawnpiak dingmi hna cu ahcun a si lo. A si ahcun biakam hlun cu zei timi kan chimh hna lai. Biakam thar cu zei ti kha tuah cawnpiak kan duhmi hna cu a si. Zeicah hihi cawnpiak kai thim ti ahcun biakam timi kong hi na theihfian bak lo ahcun na Khrihfa sinak hi a fiang bak la lo. Cucaah cun biakam na fian ahcun Khrihfa na dirhmun hi a hung fiang bak la. Velngeihnak timi zong na fiang la. Mi tampi kan i ṭhi-um le kan i lehthah. Sui pu, Sui pi he nan i thah lio kha nan i lehthah maw? Thlah lo ti. Eh, puai sawh lawng nan tuah ti. A lang in man a kaw. A hal in nan hal le lehthah um lo ti. Okay. Si ahcun zeitin thla kan ti ne hnga aw. Nan nih ṭhitum dan i phun dang te si le a fek paoh ahcun ṭha ko te ko. Okay. Le kan i ṭhitum tikah biakinn ah kan i lehthah. Biakamnak kan tuah. Mi tampi cu ṭhitum khi a hlahpiahnak ah kan hman. Khikhi remh a hau. Zeicahtiah cun nu hong chuak, pa hong chuak, an hong kai. Khikhi Baibal ah pakhat hmanh um lo. Pa lut hmasa la le an rak dir la. Nu cu hlasak pah in a hong lut la. Nai ah kan khua nu Sui Hlawn Rem pasal neih kha cu hlasak pah he hong lut ciammam le a hla nih le a ṭha kho tuk le ka uar tuk cu. Oh, keimah duhmi si loin Pathian nih a ka duhpiak cemmi val ṭha ka ton cang van ti pah i a van a darling kha an ni huar ko in ka hmuh ko. A ṭha bak. Le kha bantuk kha nu lut hmasa la pa um la timi kha a hlah vialte kha Bible a um lo. Asinain ai dawh khawh chung dawh i tuah kha a ṭha tuk. Kha ti si lo i phayu phaye kawl nih an ti i uico he hna hong luh ṭi hei ti bantuk i pa luklak i todan hna van pah pah i luh ti a si lo le an pa hna zei sullam na au le khuan he hong luh ahcun Pathian dawhnak biakinn dawhnak dawh kan rawk lai cu. Ai dawh khawh chung dawh i lehthahnak program kan tuahmi hi an ṭha. Asinain khanak he biapi deuhmi cu kan biakamnak kha si. Dudunu kan i lehthah lio biakamnak kan i thei ti ma? A poi tuk la na thei lo ahcun tuzaan ah na chiah ṭhan la. Mirang holh in kan lehthah chap bai te ko. An chimmi paoh na zul. A dih pe hna rak theih lo ahcun a cawn ṭhan hau la. Kha khan Pathian hrim nih Malaki a ngan pahnih khi zoh law I hate divorce. Nuva i ṭhen hi ka hua. Khrihfa kan si le mu. Pathian nih a huat tukmi Pathian nih zu din ka hua tinak Bible ah theimi nan um maw? Ha? Kannih nih cun zu din dawh kan huat cem he aw. Pathian nih zu din ka hua tinak ka hmu lo. Kuak zuk ka hua tinak te. Um lo. Kuak ti le bang cu Bible hmanh um hme maw? Kuak zu pawl tha kan peknak hna si ruam lo. Asinain fiang tuk e van chimmi cu Malakhi ngan pahnih ah khan I hate divorce. Nupa i ṭhen hi ka hua. Pathian huatmi bak si cang. A van peh. Na ṭhitmi na nupi le nangmah karlak ah biakamnak nan tuah lio ah khan pastor hmai i nan tuahmi theng si lo kan ṭhit la, kan vat la. A si ahcun na ka va na ka duh taktak maw? Na ka ṭhen la lo mu. Biakamnak kan tuah le kan i chawnh lio ah khan cu chapbei ah Pathian a Khrihfabu pastor hmai biakamnak kan tuah lio khan Pathian nih van ah khin biakamnak nan tuahmi nan tette ka si a ti. Nan karlak bak ah keimah hi tette ka um. Ṭhitumnak an siampiaktu hna kha Pathian a si. Minung nih hin kan duh dingmi kan i theih hlan ah Pathian nih a kan theihpiak le a kan tuahpiak hmasa. Khakha hnu ah cawnpiaknak ka neih tik le phung ka chim tikah kan chimh ṭhan te hna lai. Adam nih nupi ka duh, nupi ka herh ti ai theih bak lo. Thla a camnak zong pakhat hmanh um lo. Asinain Pathian nih a theihpiak. Adam cu rawl a herhmi in Pathian nih a siam. Cucaah cun rawl a herh lai a ti le a ei ding a siampiak. Ti a herh lai ti le a din ding a siampiak. Adam nih a ei a ding ko nain ka herh ti ai theih lomi cu nu a si. Pathian nih ai lak le pa amah lawng um cu a ṭha lo. Naite ka ruat le ka lung a pem tuk. Voi tam tuk ka theih le phung zong ka chimh tawn nain nai ah khan ka lung a pem khun. Cucu zei thla si tiah cun nu amah lawng um cu a ṭha lo a ti lo. Nu pawl le phundang nan si ve te. Pa amah lawng um cu a ṭha lo. Cu nih cun phundang tein a ka fianter. Si pa hi kan nupi le nan kan thih tak ahcun kum 50 kan si zongah mah te kan um kho bak lo. 60 kan si zongah 80 nupi a hau men um tuk rih ka theih tuk hna. Kum 80 thiangṭhunh he kalmi ah phundang ah si lo maw rak thei hlah seh. Naite ah khan kan pu pakhat cu Rangoon ah kan i umpi hna le a upa tuk cang le zeihmanh ka tuah kho lo telephone lawng a dek cang. Rangoon ah um ko u kan ti le a duh bak lo. Zeithla duh cem te ahcun a umnak ṭhing Kalaymyo ah va tlun i an innpa chakthlang leng leh pawl he i komh bak kha duh tuk. Rangoon ah um ko Kalaymyo cu ṭih zong a nung an ti zong a duh bak lo. Ai nuamh cemmi cu va tlun. Lengleh pawl he lakphak ti din telephone deh kha ai nuam cem. Nupi ṭhi da duh. A upa tuk cang. Khuaruahhar cucu ṭakeh phip tiat mu kanmah kanmah a taingwen kong kan chimhmi hna si. Kum 80 si zongah nupi kan duh ko. Cucu nih cun ka lung ah ka fianter tukmi cu pa amah lawng um cu a ṭha lo. Pathian nih timi kha ka fiang tuk. Nu pawl hi cu kum 50 cung nan si hnu ahcun fa pakhat pahnih pathum nan neih lengmang cun pasal lo in nan um kho tuk. Kan i dang bak cu. Lekha Baibal i nu amah lawng um a ṭha lo ti ve lomi kha mu ka lung a fiang kho taktak. Le Sia Cakung nih kan nu nih a ka thihtak le Rose he kan i um hlan ah khin Bishop nupi ṭhi cang kho a ka ti. Na inn ah kan in leng le nupi lo i nangmah pi lawng nan inn chung pi kan in len ah hin cun kan siarem bak lo. Nupi ṭhi ko a ka ti. A ka chim chapmi cu pa cu aw kanmah pi lawng coka i cabuai i rawl kan ei dupmap ahcun mifir bak kan lo ti. Ka ruah in sia ca kung biachim hi cu a fuh tuk ka ti. Le pa mah lawng um cu a ṭha lo. Kha a chimmi ka chimmi cu ṭhen a hua. Zeithla ti ahcun covenant timi biakamnak nan tuah lio khan keimah hrim ka um. Ti kha nihin ni ah Marriage and Counseling pastor te nih kan cawnpiak tik hna zongah ka lung ah um ngaimi cu IT um dingmi hna hi pastor hmai ah bia an i kam lai dingmi kha cu ṭin in a biapit tuk zia kha kan theihter hna hau tiah ka ruah. Pastor vialte keimah thawk in aho paoh nih a theitu vialte nih hin thei chinchin i si ti ka duhmi cu nungak tlangval ai ṭhi um ding biakamnak covenant a tuah dingmi hna nih khan a chim dingmi a biakamnak a chim dingmi a biakamnak kha Pathian hmaika a si. A biapi tuk. An luh, an chuah, an dir, chang an khuainak khin a biapi deuhmi cu biakamnak an tuahmi biafang le biakamnak kha a biapi tuk ti kha ṭhitumnak kip nih hin thei ṭhan i seh cu ka duh tukmi si kha kan caan a tling cang le biakamnak biakam pahnih Khrihfa vialte nih kan nei. Cucu kan theihfian lo a si ahcun kan Khrihfa sinak hi a fiang bak la lo. Cucaah cun biakamnak kong kan cawng te lai. Le pahnih a tlangpi in kan nei le biakamnak a hlunmi le biakamnak a tharmi si. Kan cawnpiak dingmi hna cu Baibal caah biakam hlun kan timi le biakam thar kan timi a si bak lo. Zeicah ti ahcun tahchunhnak ah Isaiah nih Bawi Jesuh Khrih an tuknak a vual le a thisen chuak in kan damnak kha biakam hlun ah kan chiah. Asinain khakha biakam hlun a si bak lo, a hlun lo. Biakam thar ah Jesuh nih a tlintermi kong a si. A umnak cu minung nih kan ṭhen i Bible Society nih an ṭhen i biakam hlun an timi a um ko nain biakam thar si. Biakam thar kan timi a cheukhat zong khi biakam thar cauk ah an um ko nain hlan lio ta hman a tlak ti lomi a si. Cucaah cun biakam pahnih kong kha Pathian nih caan a kan pek ning ning in kan chimh te hna lai. Cu ahcun Matthew in biathlam si lo, Genesis in Malakhi si lo. Biakam thar cu zeidah a si? Zei ruang ah dah thar? Biakam hlun cu zeidah a si? Zei ruang ah dah hlun timi kha kan cawng ṭhan te lai. Kha pakhat te ka van cem duhmi cu Awl kan timi a hlun timi ah hin a rauh le a hlunh tuk caah hlun kan timi pakhat a um. A va rauh tuk caah khin a hlun kan timi a um. Pahnihnak, kan ta a rak simi kan ta a hong si ti lo tikah hlun kan timi si fawn. Kha tahchunhnak ah voikhat cu ka fapa le pahnih Dudu Prince Dudu Thang kan ti. Kum 14 Prince Dudu Lian Thang kan ti. Kum 13 12 le cheu. Motorka ka mongh le kan kalpi hna. Ka fale khi ka innpi dot thum khi kan umnak hlun a si, kan inn hlun a si tiah ka chimh hna. Kan vong kal deuh le an van zoh le ka fapa ngakchia deuh nih khan ka pa ziah kan inn hlun na ti a hlunh ṭung lo a ti. Cuaipia special in an kat tharmi si. Ai dawh tuk le ralkap bawipa Bucho Ting Awng a inn kan rak i hlanmi si. Le Wanchicho Irrawaddy ah khin a si le atu cu ai din cang. A fapa hi Bucho a si ve cang le Yangon Tai hmu. Naite khan Naypyidaw ai ṭhial cang. Cu hna inn cu kan rak i hlan le kan rak umnak si. Sakio nih theih ko. Ai dawh tuk le ziah ka pa kan umnak kan inn hlun na ti a hlunh ṭung lo ka ti. A biahalnak kha hiti zoh ahcun a hmaan bak. Ka chim duhmi cu kan rak um nain kan um ti lo. Khikhi ka motor ka hlun si. Na chim duhmi cu ka rak i cit le ka ta rak si le atu cu ka ta si ti lo ti khi si. Sinain kan cawnpiak dingmi hna hlun timi cu a sau caah a rauh caah a hlunmi kong si lo. Kan ta rak si i kan ta si ti lomi kong zong kha a si hoi lo. Hi bantuk hlun le thar kong si loin ba Pathian sinah kan i nunpi dingmi biakam hlun le biakam thar thleidan thiamnak nan lungpemnak ding kha tutan hika ka hon lio ah hin kan cawnpiak hna lai. Zeidang kan i cawn kan i lawipi rih la lo mu. Kan i lawipi dingmi cu Pathian ṭhatnak a salpa nun ah ka van emphasize ta kula Bible ca timi vialte hi Pathian a thimmi pa le Pathian an nun, nunnak kong si. Abraham le Pathian an i chawnhnak, Jacob le Pathian chawnhnak, David le Pathian an karlak kong si le nang zong hi Pathian ṭhatnak le nangmah karlak kha a biapi tuk. Baibal caan ah kan chimmi kha si. Kei zong nihin ni caan ah Pathian ṭhatnak tette ka khanmi vialte kha Pathian nih kan cungah rian a ṭuannak a si. Baibal ah cun kan ṭial lo nain Pathian ṭhatnak kan cungah i phuangmi a si. David cungah rak i phuang bal. Joseph sinah rak i phuang bal, ka sin zongah ai phuang le nang sin zongah ai phuang pengmi Pathian a si. Hallelujah! Pathian nih Israel cu zing chiar in mana pek. I char ong hlah u ti. Doctor nih cun si an kan pek ah thlakhat hna an kan pek, an kan pek on. Pathian nih cun i char on hlah u ti. Zeicah? Zing chiar in kan thlak ko hna la mana hi ti. Zing chiar thlak ah kan huammi Pathian a neitu kan si. Hallelujah. An thlak cang, an thlak rih la. Thaizing an thlak rih la. Kiptu an thlak rih hna lai. Kumvui an thlak rih hna la. Pathian hi dawh a fale sinah thlak ai huam tukmi Pathian dawh kan neih cu. Hallelujah. Kha cu vial cu si ko ne seh, zei kan ti hnga mu. Kei cu Pathian ṭhatnak chim hi cu ka chim kho bak lo le ka chim peng ko lai nain caan nih a kan donh rih le Pathian nih caan ṭha kan pek tikah kan peh ṭhan te lai.